te whaasilatu ua tua mtire ni te o manga le whono au whetu la whono. Manatu o mau se whaasinga malosi pa ia o le pāmene. Ua maea pale au tau tenga sa alo tu iairi tātou malolonga pa taile tua lan fuai. Whatati ese tau manga mo le malolonga ua maea sa manga sus whono mo basingano numero tasi. Ia ole au tuanga nufua ia tono lewa to telefoi la to sa no nem ta upu ia e mai tau pen fo ia o tele o nisi fo ta sa no eni su sui ia lo fa pena fo na to e mai telo tato sui ia male fa mai no ne tu la fo no ia le fo sa mani no le leile sa noanga to mali le fionga ma tai par mia ia mafuanga ma fa mo moenga ta o fo mafuai ia ai tatia tula vo lo to malu lo inale ai mea lo ye foi le to fa mau ia wala vo fa nga so longo tato nga luenga ia mo pel to mali ma to file mu tato sa noanga ina ia ofingo fie ia wa fo fa mo tato tula fono to fa ofi ia wa ma wala no sta so sui malu e sa no ia tu le mai sui o nganga e maunga numera lua. Ia, tai lau whionga ele, o talai mole mano. Lea ua, ma kui whau ma sau iaro le, kau kenga marka mawhakanga sa whengai marpa i o le panemene. Ia ua fuse whasiringa malo se whawawai o kako walawinga mo kako kiuki. Whare o fwoi rengang whawhtai lau whionga whawhtalai. Me se fwoi lo ofiso o whon. Ia ua fwoi kapenganga ua maka ngō whiele kau mawhanga kia le pa i o le panemene. Ia ua fwoi ngai kai au mara whamalo si ngā kingo. O leo ua mai au ngā kapui pa i o le akungu mwhawheloa ia lo ia lau whionga whawhtalai. Ia, a me se fwoi o ngise o koko o le kai au. Ia awa foi le kapua inga i pa i o Samoa au. Le ngakai Samoa lo a fion papa au i le kakungu ia e whape foi a le pa i a mawalunga o Samoa lo a fion papa au i so skafo o kungu mau le lalolangi. Ia e kauienga o whakaro whaku le kapua inga se o kumalo. Ia awa foi le pa i a inga ma whareiva. Ia me se foi le ko whare ukangaka ma maungoa masako pai whanamukau ia awa foi kapua inga ngai kai au kai ngangi foi pa ia o whainga luenga o kalare rei ia kai ngangi foi le kapua inga le sunga le toina ile kau ile ili mal pulenga nganga ia awa foi se whenga iei o le kai o Samoa ma le lauru le winga o le koe keu ngor kula fongo ile ngaka le whanvai ia e whape foi fungo mswafa ia kapua maia ile umi foi se leo kako kumalo ia ua mongigo foi malamalama ua fala i kusai ma le whangasolonga ma whakangoanga. Ia peonga iei whakiau kua ngai. Lau whionga le whawhtalai o le kula whongo ngei mar koe keunga e o le ka ua iei i lou makai usu, i lou makai kausingu, lou makai kausi aing. O le ka ua ia koe ke le langa o le o swafa. Ele whangua ia o kako kofi le mai le kua. O le whaluanga wakur whakangoanga rui kumalo. O le kausanga lua kolu sa whakangoa i wharkoropai. Ia wa foi da fio anga o maiava makai maungoa sa koropai. Ia e kusai mar whasawariako ele fionga ka mai kai miska male o fisiri mar mamalu le puleng. O le kausanga ngei sa koe whakangoa ku fo i lo ku malo i whanwhanga malo ia i le maoko le sunga ia alpat. Fio fo i le fionga i le miskalango lango ma le fionga do fisiri ma le puleng ia e kusai ma le whamangingonga ma le whamalamalama o makua i mangingo ma ako koa. Ia i lo ku malo e kusai ma le whangasolonga ia o koe keu ingo kuna fonga. A ua ule o iso sa o koe fisiringia ia kula koa ma ka mama kua ro ku malo ka upuan ngai
O ke rem whaingo ura fose upu foi lea ai mai sar kula fongo ngei. Ke rem whaingo lafo se upu o le leo ngei kumalo. A re ngofu ngeri kofi. Ai le lea yar fisiringia pea o le kapo inga o lo kapo i mai i le kumalo i le ene fongo. Ia, o nga whaafonga mai rea. O mea mongi a rea ka kala i aile lako sui. Na u whionga le fonga futalai. O kulanga peo ngai ai e kere kupi wat. Langa o au sa whea ngai male. Ko miki rea sa whanga solo aku le kaimeo le lua o ka siva. Ke masalo lea whio mai ngiso sui ma malu sa mako parwhea ngai le whakalungo ingar kula fonga ngai. Ia o au sa whai ma sui o le mako ngu. A mga ia fo ia se mako ngu se vai mar whakawa. E whaadeo aina ngongor ngai ngu e kusai mar kula fonga. Ia, i ngā solonga wai ai. Ia, sa ke e mako ngu, rea kaimi. Ai peka yangi, ia, rea iore. Por kiki ai e uma. A ngā solonga o kula fonga. E au kupulanga. Mai rea kupulanga, i rea kupulanga, i rea kupulanga. I lau la kirkilo, ke le kupe wat. Ke le kamau ainga walu, de whakango ingo, ngai kula fonga, ngā vai kau. Ai, ke mori mawak. E le ka ua e lo sui kupe. Ai ka ua le soi fua le kungu. Ka ua le soi fua. Nia wha ai whanong waku kupungi pe whea. Mai mau wai le soi fua. Nā fwoi la le winga i whaieng koe kalngoa inga au a fia le soi fua. I lo fwoi la kar kongunga. Ia, e le wha meo fo. E le fwoi se kala leo le ko whama le wha kau kanga i le kaimum vai. Ulai mai foi o le whainga malo kaluai ma sila, ele whakauwa foi la ko sila di kula fonga pe un pasia di luo o. Le foi la o koe kurai mai ngai kaimi. Koe sila foi le malo ma koe vai. Ia ele kiki fo. Le foi a fio mai le la kua le maoka i lau fionga kai kai le kua ngai ma le malu ngai kua le maoka. Ia, e pauare kua lalo e. Le kaimi. Ai o mai se o kako o lima fakas. Mai se whairu kako malo. Aluai foi ngai wha moe o la for kulanga ieri lumangai. Ia, ma vai aku lea ngā kupulanga, foko i mai lea ngā kupulanga, e whapenga lava ngā solonga, a ole mangulau ki mar wha moe. Ia manguia Samoa. Sa o loko Samoa, so i fua fia lea kako wakungu. Ia, awa foi wha foingo kako kula fonga. Wha fonga mai rau kumalo, ia, ula yaku malenganga whaloalo e, whaleo foi whingalo ngai kumalo, e makua i lango inga ngai kumalo le, koe ke unga e le ngako le whawai, ia e meso kula fonga fungo mo swafu, e peon kangu fia ngai panmenge, ia manguia rusu ngā fonga whawhitai. Halo, tau noe lau whionga le sui malu, mai nganga e maunga na maralua, po lau whionga holi tia kontoina. Ia, malua, mo si fia panmene, na ole tula fonga whawai le tātou tutanoina, e leo tanoina le tula fonga tau whaafio, whanua masuafa, e lea le maio i o le lei, i o tau saunuanga, na tu la fono fa vaile taktel no ina temil nei ya male falor ya tu la mesu yo le fanga para sela ya fa tai mo la noi la ufionga le fonga fono e fol tel to nungol nei us fono ya fa tai ala lo fo le tua no fa maoni e piama foi pe ona e tanoi le tu la ufano ya tu sai ole o mole o tato fa polo mal fa sang e na ya lo fo mai le tu so soni mai lo tato vai ya mal mo o tato file mu fa tino e o tato chute pe ona tofie tato tu malo ole tu la fonto fa o fio teu ngol fa vai o lo fa ya al tel to nungo le awa no fale ya sa tu yama ua malama fo i le tūlanga e pe ona iai le ngā solonga o le nei tūla fono. Iai fo i le langona o lea ua mai au na so ni fo i le minista ia ato fo i manisi o sui o le nei tū ia tu nangalunga e pe ona iai fo i le teu ino le tūla fono le lua o. Ato e tō manatu i le
a matanga mai o le taatianga o tulafono nei. I lau whaitau ia i le tusi o le fono whaavai. Le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa mai le amatanga. Mai se al whaavai. E se lau ono suma le iwa sui. Sa whenga iei ma le ilo ina o le tulafono whaavai. E ala lau ta ual vaenga le e whai o sui o le mato i tu malo sa awai. A whaafonga mai le mato i tu malo. Ia sa awai a e le oni tangata fo iwa. Laval to wha. Maua fo le to mai whaatino ina ia. E mai se lava o le tulafono whaavai. Pena eia le mamea matatu mua o tuala siaki o fui tau ai vale whenunuti tau tua. A whenunuti tau fua. O te langona foi o whina ngalo ia na whaalia mai le tulafono tasi iwa walu tasi i le tulafono whaavai. O iolo ta ti ai le nofo fi le mu o le atunu o Samoa. E le ai a se i lau whaitau a uia le tūlanga e peona sa saua i le tulafono i le waitau. Sa solonga le ia. O le ana sui lo le teunga i le lua o tasiono. Se ia whanga solo maima toi a mai tonu lua o. O lau mai tau ina ua whai asi tele o nei tulafono ua toe ta sui. A o lo ufo i tali tonunga. A whai fo i o iei ni suinga, na ni suinga lai titi. Leanga o le whaavai. O le whaavai e leo se mea e whaingofi. E leanga iei le tala lesi toi ina matua o le matua nuu na whaile. E tau a ngai atu e sui nei meo whaavai. O le tala le toi ina na whai. So se tangata e tau mo whai e sui whaavai. Ale vave nauti. E ola whaavale valea se tu lole mota. O le nganga lea fo ile le meo whaavai. E le so na suia tele ni vaenga. Le ana e mangungu ai, manunu el to au. O le ala lea e vatu ai se langona. A whai, e whawhitai le fionga le, tamai tai minsta. Ia whapea foi le ofisili. Ia e fia lava e. Na ua maua foi whamatalanga o lea ua pale mai ale. Le sunga ia pari. O le ofisili a vea maloia. A o ele i loia. O le vana i loia iau whamatalanga mau saunanga. I le whamamanga o nisi o vaenga. O mai leo sau whamatalanga ile. Ile aso tofi manas whalai leo tuana i atu e peona. Ia ili tō whae lau whionga le whong fitalai. E tu ua tato whono ai tato o i atu le whao unga ole. O le aki epikopo ia mo sese. O mai tau ina e ese le tele o le awa onga tā ua. Ia mo lo ua sui. I le awa i atu. Mo le suinga mai o le. Suinga o le soifuanga ma le o langa. E ese fo i le mātango fia o le. Tāpe nanga fo i le atua o lea. O lea whionga i lea whai au e tusai o lona tūrai mai. A mai se tūlanga e fia o mai tangata. Aloa ia e tangata. Suinga. I lau mai tau mai le. Le aso lea malau wawai. Sa uwai ai le. Tai o le tuangai. Te le al suinga o vai. Te le. Le winga lau tala. O vai wa. Ngā lue lea nganga o lea tua. O nā lau mai tau. E masani on sau nofa pele. E tai le tuangai. Se i whātalitari lea nganga o lea tua. E musui. E o fole nei aso. Tō a file mu ale. Fionga le tai le tuangai. A o lo tento nunga ato toa. La ua iei le fina ngalo le. Tai le tuangai. Tato wo ia le. Teu ngale wa iei. E matango fie. Rau whionga Lei lo ato toa. Sinta mai mea, Ia, ma lie lau whionga sui malu ngale ua. Tā ua le. no whapea au ele i taino surulua ele i whaase ea le maota le nei sui. Ia le meri se lau ngā saa o mta au. E sui e tau whaase o matu tua.
Ia, tu le mela whionga le, tu me mana. Whaftai le. Le ai, e sa o ale la unga le whangam whale ase la. O la uwa ai, i au fōlinga, ma lo while ngu. Te re tau whase. E whai o nai ngā lue le nganga o le atua iau. O le nā, e tiri whia. O lo u la ngona lea. E lei se si mea. O le ua umana tali whasi. O le ale whasi le nai tū, whai mai tau ie nā alu. O i tātou te hoa ia whale e tonu whapea. A mai suinga ia, ma teu te unga ia. Tātou te anga ia. O le tūlanga le leina. E le aia se whaala putonga, po ni nuu, whai ngā nuu, se iau fo tātou whai ngā malo. E sira fia e le tō tele ma mātou iloa. O se tūla whono e tūpo ele vevesi. E tūwa ia. E o le ngangan nao o le tūa lalo. Tātou whaololo ma au nai tū. Se i avel tātou te unga lea il komiti. E o na mai ila ia lea. Ia ia le tali tonunga e. O le whapeni si o tūla whono sili. Tūla whono le o whatini. E lua tūla whono sili le sauno ele whiong pa ia le tū. E te alo whātu i le li ilo o tua malo loto atua. A nganga atua. Malo manatu atua. O le polo inga mo mona mal sili. Atua malona lua. E te alo whātu i le lua te tua oi. Ia pei o e lava ia te oi. Tātou o le ainga. Tātou o le atu nuu e. O le whātari tali le atu nuu. O whea e watu oi. Se tō whā. Se whautanga. Na se whina ngalo. E nofo while e mua ai. Si o tātou atu nuu. Ia e peo le langona lea. Tau moli moli atu. E o te lango ina. Te unga. E peo nta ati ai. E fo sau no le minister. E leo se langona o le minister. Po le ofisili. Le ai. Mo le iau luma. Si o tātou atu nuu. Ia manuel tapo inga si o mātou tu malo. E o la inga sa tuala. Ia male tama sa tuala. Te nane le taulangi ma le matua. La ta i fo ile. E nganga e olo ma le tū. Au whtalainga tu i sawa ilu. Ia e te nane le whale a ana. Tangata le wavau. Ia manuia tele le. Tapo inga. Alo whātu i. Na i o hai fe au uma o si o mātou i tū malo. O lo whapeona noni manu. Wale manuia o Samoa mo tai au. No whangia fo ia le tāpua inga. Ia nei tātou a inga. Ia e maise fo le tātou atu nu. Tātou atu nu. O lo whapeona tāpua i mai atu nu i whafo. So se tafal nina luna. Ia manuia tele whanausu. Alo, kai. Ai amo saunanga e. Lau whionga sui malu. O lau sunga fo le o amatua. Malo a mo whautuanga. Ia, ma saunuanga fo i ofi ngofia fo i whaafonga al maota le. Saunuanga man whala e au, me lea malo whaftai. Ia, la vnone sta susui, sta sonoa. Oi, ia turai mai a palauri numero tolu. I temi nei. Ia, lau whionga sui maru. Turai mai lau whionga sui maru. Whafkai lau whionga whonga whakalai. Ni koe kausufia le ale sea e ori kuka whaikoa. E koe kau whaau leo le inga koe ngol malama se ia lafo e kau lau mea. Le ango ngā luenga mamanga ia o le alo whakungoa le sirisiri ese sa lu iai le soifua. Ma le ola. Whafkai i le kua malang whasoa. Ngā ua ma fuapua ngai anga ngoa e ku malur kasi ngau al kausala. E wasa mal kausala e kako le paia le palmenge. O ke mangaku fo. I le uni se leo palaudi. I le kula fong. An pau au lea e au maale a kolanga moria i kaunga. E kalawa ai usu makolo. E le peki ai le file mu ma le ngofu fea lufangi o le palmenge mese kapua inga mamalu a Samoa.
Le anga aku pisi de ngalu wa kangia pisama. E kai pisia fo ingu malona. Alungei maka upu e ala ile keu ngor kula fongo. Ye mong yang isi o saunga esel fangufi. Kai fo ile kele o fingalo mo molima. E lango inga kula fongo. I te kao fia ai o palau. E mo kua lango inga kula fongo. Le keu inga kula fongo. Kongu fo i o se a wango le leile. Koe wha fo i ai le mamalu. Le wha vai o palau o Samoa. La ngonga le fia. Wha kai le ko wha. Wha kai le wha ukanga. Mo le koe au maingo le keu ngo le kula fongo le. Kongu fo i o le a mauai se saulo konga. O le a whakaua i ngā ai le a ia kakau. Ai maisi o le makafa i o kausi. I le paia o paenga ma lana whanga. Ai makoa i o ulangonga lo fia i le keu ngā le kula fonga. Kai kele, kari kongu foi le wha moe, pa ia o le pāle mengi. Ia o ngā ia, sua le ula pauka, sua le ula pakai. Ai kau ke kua i le mea le lei. Se mea ka kou ke whawhau ma ka kou ngā lue whakasi. Mo se manguia o le akungu. A kongu foi, mo iei le finga ngalo le ngai kua ka kumauka. Maru kua la loa lea, ka kou so kaua, ka kou ngalo lue whakasi. Au mai le fi le mua le li, ka kou ke ngalo lue e wase manguia o Samoa. Ngei ka e au me e lua. O le nganga fia le ma le nganga whafkai. Whafkai le mka ngā ruenga i lau fionga il Minska. E pa ia i le ofisa, ia ngō le ngei makau. Whafkai fo i le fionga il palemia, le ka pengeka ma le ka kou palmengi. Ia o kei loa e ka kou kasi mo le keunga, nga ia maka ngō fia ngei kula fonga. Awa leo le leo palau le kula ia kuai, e lango le kula fonga. Anga le mai le kua. O angi whaafika auli, ia lafo le awau o fisanga maka. Sanga yange ai o kai ma le lofo le kua e fiso soangi i lo kakou vai. Ia kakou sa ilingi mangu mo le akungu. Sili o ngavi ia le kua. Whafkai lau fionga le fonga whakalai. Anga le leile kua maua kou whai lau fionga. Au walo kiu ke whai mo le kausingo le file mu. Le fonga le palmengi a Samoa. Ia, manguia fo ile. Ia le kapingeka. Ia, maisele. Ia le palmengi, ale fiole, lau fionga le kai e fa pe fo le sui kai. Ia anga le leile li i uru makanga luenga. Manguia le so ma le fongkanga Samoa. Ua whamalo kalai, lau ko whāle ko kalai, ringa lang ai, whamsui fo e palauri, kako kumalo palauri, ia whawhikai mo le whasoa. Ia mese fo e ole toa malie ma le toa file mu le saunoanga, ia mau pia le maukal file mu, ia ma moni me fo te whi au taua, ia mau le whaarwhangi le mauta ma, pe ngaonga, kako wawa ai wal manu ia le tunu, ma whtai mo le soasoni mai. Ia, tulai mai anua maa numero tasi, lau sunga te whiau. Ua whamalo whawhikai mo le awangoa i lau fionga le whongwhikalai. O mai aonga e sula le lofo le kua i le kaimio sola. Ia, kako awai whakasi le, kako whangongo ngā mangu wase, banguia o le kako le ngaka o le kako whongkanga. Ia e whapero kako kungu. O le fo e ua, mai aonga kalisua le, kaimio sola ma, kau mo mafa fo i pa ia le palmengi le. Whaaloa mawalunga le kako ofisa.
Ia mamoli aku le nganga whaafikai. Ua mamalu ake whau. O le malae fongo e. Kala ai Samoa. E ala I sui mamalu ngā whiriwhiria mai o lupe ngā whaia mai le fuifui. Ia ua Samoa mangionga mangu mo ngei mākai au. Lea foi la ua kako iai, ua kakia I luma o le mamea le wha moe o le kulafongo koe keu wai le whawai. Ia e pe e le li whangi mangaku. I le kako whamsingonga whangua masuafa, na kakia ia le whamsingonga maurunga. A konga suinga ia mai ai o suinga e kakau o ngā kako wo iai. A le mamafa o finga ngalo le mauka. Ia e pe e le li whanga e le kako whamsingonga whangua masuafa. O se mea ka ua. E ka ua I so se kangaka Samoa. Ai mai se la ko e fia e o le whamsingonga. Leanga ia kangaka. E le fia e o le mea. Ia, pe ka yangi. E le kuwaile au ko wa o Samoa. E sa ili. E ala I maka upu e lo fia ai me o whangua. E le ele. Ia mai se o suafa o ai. O upu ai masangi ai le aku uringi vai kau. E sui whainga e ku mauwha vai. E pe ua whai ma whawhangongo kangiao lea upu I au whale upolu. O le mea voi lea kake vai ai I le maka upu ngei. Ia lea wango fusila fia Samoa. Kwa umange anga sui le lua o, a lea wala koe sui le lua o lu wha. O li li waila le upu. Sui whainga koe sui wha vai. Le mele la iei. Ia e whaingo fia. Lea fo ka ua le lua afes furuongo. Ai maise lau ko waa mai o loia. E le a wai wha masinga. Le ala le mele nga o iei le mele. Pao al pan mengi. Mele I loa I kangaka. E iei le mele. Le pule nga mai le pan mengi. E le maua isi wha rapo konga. The arm of the parliament. E iei foi longa marosi. Ngā ke whai ai le mea. Le lau koe o mai kukongu I. Le koe mai kongu I. A lua vai kolu e whai ai le suinga. E maua le marosi anga le malo. Se whainga malo. E whai ai le suinga. Suinga I loa I kangaka I lea kaimi, E mangui ai. A wapo le ale au le lei al kula fongo e kumai. E le kei whai kakolo ia. E ia le kamai vai pangoa. E sao ai e ke e ai e wai le ako koa. I le ako ko se kula fongo e mai. Ia. Waku lunga le si sui whai mai o le kula fongo le whai inga I le tapipi. Ia le maanga ia I o le longa malu I o. Sao nganga le whakwa wha mau iak. E oso ero ka fia awa iaku I o le mea sa mai. Ai a ku runga la lau mai o le mea leanga whai inga ai. E le ia ma se ngau alofa. Ngā le ngau maka. Ma le fia oso lo ka le fia fongo I ko inga wha upunga le rafo mai. A le ka ke lo ai lua vai kolu e pasi le mea. O le fesili. Wakoa. Kako wo I upusa. Lau whionga le whongwhikai. Ngai kula whong kuma. Me lea. Kuku malu le whainga o. Kako saunga malau. Kuku malu. Ai awara mai whangai pise mea. Wale fishing expedition. Nai o se. Kongi le mea se I. Maungu mai. O le kōwha I ar kamari. E le ruma kua. O kōwha whare o poru. E ngofo I o. E whapengara le nganga o Samoa. E re whawhewhea voi sas. Lau whionga le whongwhitalai. Nga whekawinga ai. Tulai e tulava malenganga ma Ia, ma lie lau whionga sui mamalu. Ia se tulai mai lau whionga le minsta. E se nganga e fia alawelawe le saunoanga le sui. Au te manatu e tauna iei me whamamlama lei. Le aua saunoa le sui mamalu.
I lei se si malosi sili atu e lo palemene o le atunu, e sao. Ma o le fono sili na nei tatu o mai. Li poi upu e tausi ai le manuia, fi le mu, ma le nofo whalo whani o Samoa. Fono le nei. A tato tiro la mawili, ili vai te toa lei, o le mafu angol ve vesi le ve vesi ei nei. E lei a toa le feeling o le tafa tolu o le whainga malo. O lan me le tu, a le tati o le tusi. La tau nei le saingi le tusi. La tau nei o loo latu whafoe ina, le whaamsinonga maualunga ma le whaamsinonga a toa Samoa. O la tarina mai. Ma tau te ena, le toe teu wino le tu la fono le mele la whai le palme. Ina nei mo moli, vai malu ipu enga le upu le palme, ne la ufionga i le fonga fetalai. Ese maku marsuile saunga. Ai mo moli i le awala. O le mea makui, o le mea ngai whai hele Ya, mali sui se i fa mai. Sei whamana matupea. Sei whamana matupea. Tanga le whaafonga le tunu. A whaina i a tātou, le owa ma le lua vai tōrua nofo inga le tauni. A te te le tunu. Au ala whaanga se ina le marusi angana. Le sa mato tū mai ima olo, le tinu umwhime. Toe sila. Toe va ai, o ai le langolango. Te elo ia, to ia nei whai mai o tatange e, vai el tu la fono le tunu. Te e whamsinonga, o ai whamsinonga, pa tū tia wa soe. Vui nao se nela lau atua. Ya. Ni wawa mata tua tanga loa. Te wha maa lo le Lani Warren. Le a tau ar sa, e pule a Ian Perosa. Te la sa atoa, alala tōro sepa. Ray Lord Schuster. Ya, O ta ua tu langa le leo fio. Fai fofua ka ko mea. O ta ua tu langa lea. Langa o le pinge leo le mea, le tātou te whina ue leson nei. ya, lewa ma. O aina te te. Te te i la tau e tau fia, ma whai al tu la fono. Ala lau tau au ngani mai nei, o le pāle meni. Tu lau, o ai tātou, e te te le atunu ai whai a tātou tonu. Ya, wow. E re tarwhia ngai. Mea nā tau le abuse of power. Abuse of power. Ia. Mea nā tau whasa. Mali mai le peonga le Lau suma. whionga le whonga Ya, wa. O le la ua le sta ili mai fongi risi o kangaka ngalango ingo le langa le la ka umbai te le tunu. Ya. E ko kele aku kangaka ngo mai lango le komiki. La ua whionga le whonga kalai. E le o le whionga le whonga kalai. Wa ele. Manatu no Maru wa ya. suro. Tau ana batu le tala lea. Ya. Aha tau a tātou tere noi wha mamlama. O le wha tala no anga le na tō wofai tua le tunu. Wa umar whai tanga wha lua. O umana tō tusi tu la fono. Wa umana tusi. O le tō wole whai le tunu. A mai o tō mana tu la fono wa umana tusi. E le wha pe nā le whai ngol wha tala no ino tu la fono le tunu. E o mua mua wha tala no le tunu. A mai le tō wha tō a tusi tu la fono. Pe tusi teu teunga. Ya, Le mela le tu atu nei, ela to o lima suta si le to tfa mai ai. O uma na tu sir tu la fono stato o le tu fai la tu. A mai o to fina ngalo le, tu la fono o man tu si. O vengo al vong tala. O fianga ko tala o man natu. Se me E fa ta sa. tau o na fa sa o meia. ya, le Tanga le o moli mai nei, au a to te fa nga ina le malo si al parliament. Ile se se tu la fono na fa. Ya, le Ta wa sa ma. no le fa au. O le fam sinonga, pa tu te va sue. Vui Clarence Nelson, malato uma e te te. Ya. Te te lo ia, oira, oi to te fa tua fa ia tu la fono. Le lo peonga minsta le wa. O fianga le la o fianga le po wa ma stalai. lo finangalo. E te tau ona fa sa o le melea. Le wa ma O foi pa na sa o puia. A ua sa o fa i tonu i, na sa o le fe me o e pule. E le pule le tunu. Ya, le wa ma wa le finangalo lo peonga minsta. Mali le suma malu. O le ase ese ale ne le la Ya, koso yo e. te tol fu ta finangalo ma. O le mea leo ke kalangoa kwai. Le haka o ke malmalanga. Lua vai kolu e pasi e kula fongo lea. Ya, E le se me fe aro fa ye. E leo le pule leo ke fa koe la kungu. O ma ko foi. La sko nga i vange la ufionga le fonga kalai. Ngo walu le makongu. E mo moli ai le kula fongo le la keu. O mea nga le fai pule fai. E alo sa ili mai le ko fa ma le fa ukanga i longa i kumaro. Po fea o iai. O le mea mongi. E mau e sese. E mau e sese. I le se ngu e kasi i le mea le ma le kula fonga foi le ufa ulu mai. E le kasi e le kungu. E le kasi ai.
Me la leo fa kwai. O leo ke kalia le kusi alo ia le makongu ma le kumalo. E a mai po fere li fa le palo ka fa pule kula fongo le. Ia. A leo o vai. O le aso sofa ma le fa ya kula la unga le kumalo. Ia, malie la fionga Ele sui ka malu. fia se sile la unga le kumalo. Ia, leo malu. O le mako wa ya kauda uma wala ko kai. Malie Lau sui fionga malu. Ia fau fa te se lai. kai ruma. Ia. Malie sui malu. Malie sui malu. Le fa ya tu tala no fo. Ia, fa mo Malie fa lau ma fionga le. le Malie fau te lai. malie mai. Malie la Ele fionga isi mi sta anga se fa ya tu tala no fo fa man mole. Ia. O le tulanga le va tu fa manga mi sta o le fo sir fiel mauta o le fo tati tonu tatu mauta. O le tulanga le lau fionga sui malu ma le tau fai loa mai o le lua vai toru. I le hai, la unga pia sao lau fionga i lo fina ngalo. Ma le meo i elo tu malo. E le i tai ata tu o tulanga le o i elo la unga. Me lea, pa o ngā le fai tonga wha lua tatu a tu la fono e o i tu sa nuanga ma tatu mo tofu talainga. Pia la nganga na so sone tuere no foa. Ia, mai manatu. Ia, alena e... Na yo ai disi o sui fatu afa mo vetu nei na e mo file mu mo to mali wa ile ta tu ngalwen e o ma fa se komiti vele ya mali mai le sui malu ya e tatu ngalu fatasi pero no mai Kai le o fa mo mi le sta fio. pe se si me o to Lau le fionga fau te lai. Ioe si mea lava lea au te ava e le whaafonga mai e le tu malo. Ono a mamumua ia te levo sia o te le solia basanga. E anga wau fo le tama le ele nu lea. Ai a whaasao upul mota. E whaasao me whaamamlama i lalo tu la fontu mau. E ila ia te tau le malo. Mātou te tūtū la i tuai. Tau mai na mole ala tu lengam zau nongo. Le ala lea. Ala se si tu. Poi tele ma whaalo alo. I le sui o le tu malo. Ai ai ni me tan whaasao. Whaasao e. Mana nganga whaalo alo. ya do fa sui malu ya o le wa te e tulanga wa ai tatu wa ngai se si va fo Ia, ma rofa kai lau fionga le. Fonga skalai. Ku sai fo i male kuranga o iei ka ku fonka. O le kemingi o la unga whala ue kere. Iki alu wa le mea lai ka inga iei lo finga ngalo, malo mangako. E langolango ai sau mau mumori. Fa penga se langonga o kau mumori a kungei, lau fionga. Ia, a fa pe fo i wa iei se upu ua. kai Ua... ya really Pai aku. Ia reo ke mai kau, ko are ming ska whamsingonga. E onga kura fong. Ia ar kuma ia ke mi mo whaasa o mai ni makorau. Ese maka whai oi o mea. ye sui Ole malu mea reo fa o man ke... sa nanga Ia. Ai ui rea. Ia. O leo kako iei le swing. O le swinga fo i lea nga kako iei. Ia. O le maua. Ongo se furu, lenga ka ua le fionga le palmi. Ongo se furu mka upo whako ai aku lalo, o lesi ai a inga le kurafo. O inga e ke si le fia ai maka kuiloa. O lo iai le ngā kurafo. Po o whea kua iai. Pe vevesi ai ka ngaka pea, o le mea le iloa le mea ngā. A le mea maukingoa. O leo wa makanga whao ngā le aku ai a inga le kurafo. Ia nga whai le ka koe fo i kua e whaawangoa i pere ongo sifuru lea. Ai longo karwhea ngai ia mea. Ai longo karwhea ngai. Ai pau leo le mea, le hao ke lenga le mea. No, fionga. O lea o ngare. Fonga fitalai. le fa ni no tulanga le tu la fo ia le tanga luanga le on sulu le te sa no lo pionga le mista Ona o leo toi lo te mai ia le. Tūlanga sa lai ona talia le ono sifuru lea. Ona o lesi vāsanga o le whamsinonga o la tisi. E le ima whai ona atonu le sa tamu whai fo le tamaitai palmia e whaamalumla mātu. E mo isa iai. Ai le mawhai ona whaatangata ina. O le toa tele na. Lea sa lai ona maua le ono sifuru lea. Ma lo whaaroa lava. ia ma lo ie foi tatu teu bele o le lo fionga su mal O leo ke malmalama le mele. O le whaafikauri le sau ngoi mingska. E se whaafikauri o le kung. O le whaafikauri o le ofisa, ma le kura fongo sei. O le kausu e ngong kangaka. Lau fionga le Ah, le mea whawhetalai. Lau wala ko whaanga le inga le lau ngwinga. ia te sa mai sei
Te kwaku le sui le whionga ni stasi tu lai wera o whionga. E tasi ai fo ia tu saunoanga o le whaafita au le mtanga luenga. Le ai o le whaafita au li o le fausia ina o le tulafono o le whaafita au li la. O le whaafita au le tulafono e le mawhai e le se pao o le mtanga luenga e fo i ai a le uto e fo i mai tonu. Le uto e fo i mai tonu se ito e tala noa ina. Ia matatou ngā lue whaatasi ina ia whai se fo ia le whaafita au li lea ai malie fa maluluat e le o ye le malosi anga mtanga luenga i le fofoina o le whaafita au li lea ona o le tulafono malo whaalo lava. Te lola umani no marisui mamaru ala sa ta o mai ia. Te tolu le wa mangia fo le tulanga la whionga sui mamaru. Ia, le ua maku leanga me sa ngo ye le whionga le kai al malo le keming forsi ai kula fong. Ia fa maria fo le whionga le minska. Kulanga yo le ai malama le kulanga yo le mawhaionga. Maua kangaka e whakingoa le ai inga le kula fong. Ia, a pe o le nganga, o lai e leo ngā i kangaka. Lai e leo ngā. Whiela la whai e leo ngusfuru le peka kwek. Ia, langa le la kako koe fo i kua le me kwai. Whakawhea o kou mea e ngusfuru. Ia. Ele le ele kako interim code skaim kako kalango inga fa tino ai le ona suru le pe ang mangingo ka fa mamainga ka kula fono. O le pole lo whionga sui maru. Fa fo mele tunu. O la ho ta pena kako interim code se sila i tulanga ia. Pe la whionga mi sta pe sa tulanga le tau fai lo atu. No omi fala mai kam. La whionga fonga fitalai o le lava. Ia. Le ai whanga solo atu le lava. fa fonga mai le tunu fa pe ai me se la to o lo tonu o le li o le mta pu ia. Le ai o le lava ta pena tulanga uma. Na ia se sila fo nem ta up. Ia malau lo whionga sui malu o mama mai lo whionga. Ia, mawhakai rawa rewa, pāua aku rau whionga fong whitalai. Ia, mawhakai fo i le tamaitai minsta mo le whaamalamanga. Ia leua malamalama ti le fo i le tūranga. Ia, ai, o le kūranga ia le kako kula fong. E le ngā malelainga. E kasi le ngei mea sai le anga wakau o le fast. Kako kere fi alfa ia, it's a campaign promise le me ko ave ko le mea. Le la u fa kingo mai. Le ko mai lumo le mamea. Ia fa kai. Kako kalia lupe o mau. E ko nyar mea. Ai o la o akan ko nga le ka faima. Ma ka u li fa fa pe ka kia le wa mai le o le ka ke keming ei. I le keming ei le ka ka ngoi. O le a effective kula fongo le lua fe lusfu. E le ia se me o ka suia. Fa pe o sau le suinga le. O le afa nga ia lako. Le ia le ka ke nunga le lua fe lusfu. Le manino tulanga na la o whionga sui malu. O tulafon tau fa ofi le ka kanoinga. Le ia manino langa le fa fonga le tunu o tulafon tau fa ofi le tanoinga. E se longa fo yo tulanga o pasia lo ia ona a penale. Ia, lo whionga sui malu ia. Ka ki e ingi mea mau kua mani umi. Angai mangai lo sau noanga. Tu mai luma. Ia, pa o mesa noanga. Whawkai kapua inga si mako i kumaro. Ua seu hoi whanguolo mako whamoe moe nge yasu. Whamaluru o kfo i pole ase e whawhonga anga le mauka. Ia o mangakua le waku lumo le mamea. Mai le pao ia fo e sesi sui le sui ngā mai e sau e mai kangaka pe ongo afe. Pe ilunga kfo. Awa ese keke leo kako kumaro. Le ala o mako mai. Se e waku se mangako ia kangaka. Ia a ele mangako. Ia o le a seu whanguolo mako whamoe moe. Kako kakalo le kua. A whaia e le lei ma manguia le kura whango whakulai mai. Kau whaofi mai. Kako ku le kua. O ngai mai le kare. O le kulanga foi le lenga me vesi ia. Ngei meo kura whango whango masuafa. E ala nga me vesi. Se o kangaka e nga o sui meo le ku. Sui meo le ku. Ka ua e kia lukala le o kangaka e sui whawa e le manguia. E le manguia. A ngau lo ngisi i suafa le ku. Ke ia le o whali suinga. A ele whapenga le whainga le mea. Kako o malumu kako o fia fia.
I le kofi wa mai e le kua. Kako ke ngānu rue ai. Inga ia manguia o kako kungu. Ia, whamaru rua kur kapo inga Samoa. Ia o mangaku aku numo o kako fonga. Ia iai le anganga o le kua. Ia mau kou kakalo mai whaiva o le palemengi. E kaulu. Le rope kaku e koa i mangu le lumanga. Wa le la whakamilo le lungo o kako whamoe. Ia e ala i komiki. Ia alo whamai le kua nge aso. Ai, Ia mau le ko whae lau whionga. afkai. Ia mau le ko whae le pa ia o le kapengeka. Ia mani ngei kua o le kako moka. Ia mako wola le swafa Yesu. Amen. Mana fai unga lo sa nuanga, tatu tu ile tua. Ya, tatu fa me moe la ile tua, tatu fa me moe. Ya, wa avanol tatu mauta. Ya, tu lai mai sui fale ata numero tas. Ia o le ngang whaftai lau whionga le whangwhtalai mo le awandoa. E whataro whatu fo i lau whionga. Whaftalai, ia, au whawhongwhonga mai fo i le whionga tu mai tai pāre mia. Ia e whataro whatu. Whataro whapori sui pāre mia. Kapineta. Ia mai se fo i o le lai tua le malu le whionga le te tai. Whataro whatu fo i sui o purenga o mtanga luenga le malo. O lo whapeon tatu mafuta nei aso. Lo whionga te whangwhitalai, ia e whiwhale fo se leo nei tu malo, wha whangwhonga mai se tu malo whale tas. Ia si whai fo se tātou tala ia ua fo ia le tano ino le tula whono o tātia ne le mamea. A me mo mora o whionga whangwhitalai, ia e lau lava sui e tula e me mori lava le anganga whaftai le whionga tumai tai mi star, ia whape fo i le whionga le. E li pule mal pulenga mal mtanga luenga. Ia e tu sa foi mal latu ngā luenga sa fita tunga iai o le toi whātano ino le. O le tu la whono nei ia malonga toi te unga. Leo o maa nei o matango fia leo o tatu tano i nei tu la o le aso. Le mori ele ngā whaftai. Lau whionga le whaftalai. O le au le tano tele i nisi o suinga. Nisi o suinga fou leo i nei, le mta upun nei, mo tu la fono nei. Lea sa whapea o na fia aira i a tau tangata. Te le i o le a fianga o le a tau tangata. Na fia ai o no le suinga mo mua. A lea lau o toi tu mai le suinga lea. Lewa tatia i le tulanga le lei. Lau o fianga le whangwhitalai. Ia e a malatu whai mai o lan me o te sui ele tu la fonga o le pepe le tai. A le mau nei sui lo fiong o whangwhitalai. Se le ia se malo fa vale si tu lo. E vai tu lava o le fa le tongu le kungu. O le mui le kungu. Ele se o kula fonga le fa e fa inga iro la ko ia e kau. Ai ku ai fai. E kakau o nga fai changa luenga le malo. Nga ia koe ko file mua ele kungu. Mea ngā le wa le ngā mafua ngā koe keu le te kula fonga ngei. Mafua anga ngā. Mai lava i la fia kau sama. Lau whionga le. E lea ia mangi me whapenga kupu. Lau whionga le. Kongo tam singonga. Ya. Ka solonga le lei lava ia. Whanga solonga whamsionga. Aga le suinga le sui e. Mali la whionga sui. Ele kupu ki mea ia ka koke vevesi ai. Mali sui. Mera ngā le ka mwhai e koe le malo. Inga ia koe sui le kula fonga. E se whalonga mai whafuru me le kau whai akurunga fua. Lea whamalu rua E o mafuri na luta e. Whai masi sila mai no fua. Le lawe wha soa mali e kur kaku fongo. Ia. O le ale. Le whaftakerei lau whionga le whaftakerei. O mga e la. Le fia me fia whamaramlama lau whionga le whaftakerei. Se whamaramlama mai ar sui le a whaina o le ia tau le tau. Ai se o mai tonu atu la fono po le ane a whaina le. Ai a tau le ua e tau. Ia. Tanga la wharangongo atu. Le ua mau atu O le le. se ai a tau. Ai se a mai atu la fono whaman mora. Le ua mau atu whitangalo le. O le. Maro. Paula vea. Taila wale, sui lea. Ok, mai ka wako e lenga magingo ale sa nganga al pleskeke. Kasi lea sui o lea o ngā al whangpia o le o ngā e whamsing. Le malama. Sira ia le velenga koe kua Lau whionga le whaftakerei. sa ngoa ia le pleskeke o le whamsing o sili. Lenga koe kua i mpa upu ia kupu gei.
Pa fo cha a ya la ya kau ngaka. Pe ko mo nga le nga ma fu ai nga ko sui mai e il faut que ya maria la fe ngasui ma se ka ku ya le ma fu ai nga ko ya maria soi te pai ma ka ku si lo mai wa sa li fa long ka va pe su fo le ka pe o ese foi le va ya ye ko alo fa mai fo mo fo le fe ngo fiel nga luanga e fa pa le nga ko mo fo lo ko ma malu mo ko sa no ye ko alo fa mai ka ku nga lu fa tasi mo ya ka ku nga luanga ma ele fe foi nga va o ia la ngono al parmene ka wanga nga fai loa la ngono al parmene se kula mai lo fe nga su ma malu ya le wa ma le lo fi nga mo mo Yo e lau whionga i whawhitalai, mo mua ai. E a hoi, tauna wese ia whamtalanga ia. Ili longo malia i matotu manole, whangu e pole ai. E watu e a wese ia whamaumunga ai. E tasian mena fia maramla. A le o sasa solo lau manu e le lo tali mai. Tali mai li fsili le na fsili tuai. Nga whaador. ya lo fe nga su malu ya o le wa e mau mai o lo la ngo fa lo tele po la mele o la mele o lo sa no ya mali foi lo fe nga su malu le ka a ba ya ku le su malu pa maru lua tu la vai lo fi ko fu talai ia ona wa le nga le wa ka wa ya ka wa fa ngol me le pui ko no fo ya la le wing lo sa no le ko refresh mai lo sa no pe la stu la ngo ye me pe ona va mai lo fo nga lo ma ko ele me nga ma fu ai na toi teu tu la fongo teu ngo tu la fongo le o tan lo atu ai langa o lenga nga fa inga ia nisio wa ya tau tangata ona o ma fu mer tu la fongo nei pe o me na le no fa atu e suila ele me na sa no mai ai o le ale me se me wa fa inga le ya tau tangata ale o fa atu le mo fa ma na patu ke ko e kala la ia a lo fio ngal fong kalai ya Lau whionga i whawhitalai. se marasi vai ngare o la sa ngo fa lo kele le sui Tati i whapea, le ua ulone. Toa le maramalama mara sui. Nga whaador. ya fai fai le ma malama le ia o sa me le sui mama se fa ko kala ngo ya i tatu mali li o le lava tu ava no tu no fo o ka ko la unha fa la o kele fo e har fa kasi mama me nga ya ngal to fama le utama mau e fe ko ngai foi lo ko fama lo ko ia ngai fa penga fa fa ngopie lo foi ngo sui malu ya le wa fa fo mai o la unha fa la o kele ya la o se ese marasi vai ngare ai na pa wal me o le to e fia fam la tu le ya nga o le ma o te lo sangwanga o le fa pe o le lua fe su lo no le nga to e ke wat ku la fongo je ya ka iro ye a langa o le si makai e kausingu o le si foi upo le ku malo nge faleka lua fe su lo lua fe wa solo mai lumba ele ya ira va se ko biki nga fa nga solo ku ku nga vai kai mi e fa kala ngore ko ke unga le ko ko biki lua fe lua kas le nga ma fuai o e ke unga le nga fa kingo le ka ke ma la le ya o ia lava o kele ingo foi ingo fole nga vai kai mi lua fe sulongo ala nga le sa fa longo e la de kio mo maka mar kivi il fa kal ngoanga kula fongo le ma le ya la kungu e kulanga le langa o le sisui o ngu ngai sa mai fa kal ngoanga ile official o fono ngara ka ya fa kula ya kai mi fa kal mai makikal ngoi mar komik Maria su malu se to tu no su ri pata tu pai Iwe, nga whaaloalo lava e le fia whaalawe lawe le saunoanga le sui malu. Ai o le anganga foi le mo tātou whaamaumaunga. O na o leo tā ua whapea. Kwa whai le lua afe lua kasi. Ia o kako kula whongo mar whaawai. Papasia lua afe lua fulu. Inga ia kau whaasa o le roropo whaavea ia le. E sauanga sui malu ia kau sanga ia. Wai reise mef kwa whai whakakawanga. E lua afe lua kasi. Ai wo umang pasia kula whongo. Lua afe lua fulu. Badanga whaaloalo whaftai. ia o te lol tulanga le lau whianga sui malu le wa fsaswan me foi sui o le pata ia tulanga na
O le sui tūlanga i tātou komiti o tōna i ma, tātou tūlafonu tōna ia, me umana pasi tōno pare mene me uma. Me le manatu ai le lau whionga sui malu, ia, le ua sosoan me fo i tātou ngā ruenga, ia tūlai mai, pāwor sauna. Ia, whawhatai me sili le ua, sau no for sui tūlanga le, ia, o le ala i koe kele fo i te, se whaupunga i e ngā kulanga. Pāwara mea ngā, whamanga kua, ele karia e ngei ngu umar ngei kumalo, ia le karangoanga leanga waku kua e lua whero sukas. Nanga e resi mako wafi ngā mauai, nanga le mai kau waku, le whape e li e iwa skur pasenga i oe le kula whango lea. Ia e lau kore kounga, e le o se pasenga ngā kaunga, ia lau whianga whakalai, ia o le awha umaku lau launga. Ia, Kawale nganga ringi aso ngā ngā whairo aku se. Pāwara mea ngā rako si e sosoi kwa sui, alu orua kasi, like sau no mai ei, alu orua o le tūlafonu le tanoina. Ia, o le luo o. Ia, ia. E mo le aku le ngā whawhkai au whianga ku se fu mara wangoa. Ia ua whai fu se mga koringi kumalo. Ia, ma le ngā whawhkai ai kua ka lia. Ma le whaolalo ringi kumalo, ia koe keu keunga leo kula fong. Tai. Ia malo, sau noe lau whionga sui malu, whale atanu maritasi. Ia toa pere tai e tau sau nganga. Lo lava arsu 5 minute whasoa iu tau whina toa le pere tai ma sisiri mamao. Na ngau tāpua iu tātu i tūmalo, i le whina ngalo, ma le tō wha li liu. Ia whapea fōt whautanga sa mai. Ia e whapea nā na sosoni atu. Lo lava le taimi, tai su 5 minute, ia whapea nā na tala noai ma whilawhawhai. Ia i le tūlanga toa malie ma le while mua tauna iai. Me leo, ia o maula mnoa, tasi sui sao noa. Ia, tūla i mai le sui o sa nganga, numero 5. Tūla mai lau whionga sui mat. Whawhelo i atu i lau whionga i whongwhitalai. Whawhtai mo le awa noa nei tū mālo e whaali ai se langona. Whai mo sa mātou sao i le mta upu pe o na whalasia i le mautafono le nei vaenga o le tātou fontanga. Whawhelo i atu le whionga i le sui palemia, malu le Minister o Kabineta. Ia, whawhelo i atu le lai tua malu i le fio te tai le tuangai ma le sui te tai. Ia whapefo i sui usfono. Whawhelo i fo i iulom tā ngā ruenga o tātou mafuta le nei aso. Ai, i le ngā whawhtai le nei tu aso pe o na maita watu mwharongo i tūlanga pe o na iai whilawhilafo inga. E winga i le teutuina le nei tu la fono. O se vaenga ua longo ai le tātou o tuno. Le tātou tūrei mai na ua mai a whainga pālota. Se iau o mai le nei vai tau. Whata ua fo i sau whaarunga longo whina ngalo nisio sui. Ua mai a sau noa. I le nganga pole i le tapua inga le tunu. Ona o lo tādi ngā e tusa ma le wha moe pe o na iai. Mai tau watu fo i e pe o na iai le nei tūra fono. O se mea i le se mea e leanga i lau tilo. O se mea ina ua pasia tūra fono lua whilu sifuru. Fia fo i ai. Wa pe o mo se mea fou i lata ai. Ia na o so fo i leo a uia fa pe le fata o maua le awa noa. E toi la langa ai na isi vaenga. O nai o mato fo i fa fita uli. O mai tono a inga ma fioanga. I le fai unga fa msinonga. Suli ai le suli a sau suli moni e tau tua. Le nganga lea na o mnatu. O, ele lei fo i la sia vai. Ina ua toi whaitau, ma mai tau e tusa masai di linga al whainga malo o iei nei.
lo iai nai fa le tonu lea ua mafua ai le teuteunga i nei aso. Mai i le whaitawina ama o tātou whina wina o le neim tau. Ai leise vaenga tele o iai lau fionga le whangawhitalai. Ngā o nai vaenga teu e peia o na wha mamna maina. Le tātou mta upu le nei whontanga. Na ia wha maria ina le tū la whono e pe ona o iai nei. Ia lea na o tātou white na iai, tū langa e pe ona iai le wha moe moe. Ai o le nganga lava le nei tū malo man mai tau i le wha mamla maina matoi wha mamla mafo i pe ona iai vaenga o toi i le tū la whono. Ia lea ua malama lama, tū langa e pe ona iai. Le nganga o le nei tū malo la ufionga i whongwhitalai e matua lango ina tūlanga o iai wha moe moe o le te wina o le tūla whono e pei o nā o tātou o lauli liu nei vai tau o le tātou whontanga. Ia, o se nganga lea e fia whaaido atu le tātou whontanga nei tūla o le aso. Ai, sa noe o tuaisi o utu malo, whaftailo utu malo le tāpua. Ia i ainga ma. Alo sina, alo maria toa, pe fon fa filo ia tule mai ole. Yo fionga le tatimu, ia atoa ia ia ufa ngota le tu o tatu tu malo, e mo foi fa tai le o tanga lo atua malo ngautala, wa ia lo tatu tu malo mo le fa ma popoina lo tatu tu malo, mo ia lo fionga le fong fitalai, mo ia le fontang. Tai. Ol so matu leo. Alo, tai, mo le saunanga. To malema to file mu mo tatu mauta. Ya, tulai mai le suyo sa lenga numero tas. Ele fisilingia le alofa whaawau ma le anga le leo le tapa au le langi. Ama mori mai le soifua la wafionga i le fonga le fono. Me se foi le mamalu le whainga malo. Fionga le sui pālimia, malu le kāpeneta. Fionga i mingistālong lango. Ne lea dalanga wade fio le fionga le taitai o le tuangai. Ia malei tu o le maota fono o le pālimene. E whawhelo ia tu foi sui mamalu o whaurulunga mo tanga aluenga. Paenga tu mo oti le malo. Ai mese o whaala potonga. Tapo inga sa moa wau. Le whangaro inga tapo inga se tu malo. Sa lenga numero tasi mai salafai. O lana tapo inga mamalu. Tu rai nei usu ngā whono. Whai foi so mātou sao. Au wale lau le wino le tūla whono. Ia po le whaavai o le atunu. Lau a fionga le whonga whitala. Ele mai taua le nei tū malo le tūla whono. Bea ona maua i saunoanga ni sosui e le whalongolongo, le mai tau. Ele le anga le whesui ingo mene o tūla whono. Awai, ese taimi na whauai le tūla whono, ma lea fo se ne tuli. Na fua fo le nā taimi. O mai whaasoro solonga. I lau lea mai tau mai le tasiva o no tolu. E o mai le teuteunga le lua o lua o. Ua lua sfuru mai le wha i teuteunga o le whaavai. Pea whai sao wha maunga ia mai. Mai lea taimi i lea taimi. E se umma vaenga le whaavai na sui. Fetu nai. Whapena lava na whai. Ai le i whape o na whai o na oni tū lele le. I le manatu al whai ngā malo i taimi o suinga. E sui mai i se mele le. I se isi mea le le. A whai ua silisila atu le malo. O le mea le te tauna sui i a wha le le mele.
E pe ia su ingo le la e tu lo le ngangana. A fa le tonu le la e ia na su ile se me fo. Pe la u le na fa le liunga ile sila ia e fa nga malo mai le amatanga o mai le so. E le anga su ingo tu la fono. A ia su se me le. A wai le se fa nga malo. La tau te suia mai se tu la fono i se me le. I se mea e le. Ile tal tonunga la ma le se manato le yusu nga fono. O ule si sui sa fia le tu la fono le lo o na walwat. Fai tau mata mai tau. Ai o foi le si sui. Ai o te le no foi ne. Sa ye foi vai ngal tu la fono sa o le fia ye. Sa o te e foi ye. Peta sa le la ngona so matou leo. Sa matou no fo mai tua ma mai tau. Ma tau fa o yoi mai no matou la ngona. O te tau tala la ui o lo tu malo. Sa fai le matou seminai stasionu o lo tu malo. Fa ma blam mai tu la fono le. O leo te mana tua ile lua o lea. Sa ave il tamalea sa tau veina le tofi o le whamasino sili. Ua bala au ia ile atua. Sa ia avea matou pepa i le universite. Ma wha ama malama ia matou tu la fono le. Sa matou ina na matou mai tau ina ai le tā ua o suinga. Ia mani whale tonu, mani lape o suinga. Ia, rupo moni peo na ufai atu e le isao sa matou leo. Peta, leo o tala no atu. Sa iai vaenga o tu la fono sa o le talia e uia. Ai sa o talia ina. Nisi vaenga o suinga. Peta i le vavai le teimi. Ua o talia ina. Le fesuia inga. Ai sa matou le talia ina. Vaenga ia o le pule atu o matai sao. O ainga. Ia male tūlanga fo i lea sa iai le. Sa iai ia matawhai yoi ia matai sao. Ai o nei suinga umo tūla fono le lua o. Tūla fono whaavae. Sa umanatu. Ma nei e la ufai tau o le komiti su e whaapitoa lea le parlimeni. Ia, pēr whai sawa. Komiti lea sa wha solo i tua i le lua afe sfuma le ono. Whamesinonga ni o whanuma suafa, i taupu lea. Pe yo ina lea o te vaai aina ma puna mai e li suinga leo whaavai. I le whautuanga le komiti lea. I le whaatu ma ti e ino le whamasinonga o whanuma suafa. Pe yo ina lea na whanau mai e se langona. I le whainga ma losa iai i le nātaini. E ta taula o na sui whaavai. Ina ia whaamati e whamasinonga. Ila una whai tau i le whautuanga mua al komisi. Lea na mafuai le ne swinga. Lea lau wa tātou toi ta pisa i le neias. I le toi swinga. Ia ono ni mea sa lape le nātaimi. I le whaanga solonga. I le au te lenga lava ia o se langona o nei tu malo. Ua matango fie swinga le wa iai. Ana i leisi vaenga. I leisi vaenga. A wasa au peo no whai atu. Sa mātou fia ni so mātou itua. Ina ua whamati e whamasinonga. E toi su whai atu iei ainga. Ai ol popo lenga sa le nei tu malo. I le nātaimi. Whea la atua iai. I unga i toi au mai. Ol popo lenga na le tu malo sa iai. Nei mea ane ua whai i se fianga o le atoi maua le awanoa i toi tali mai ai. A o le tali lea i ono manunu wali to aru. Ma ono vaa lor fonga vaa. I a inga, nuu, male kalesia. A wala tali tonunga o le nei usu ngā whona rau whionga le fonga whatalai.
E vā lo fonga va o matai tau siai. Vā lo nu. Vā le kalesia. Vā le tu malo. E o mai ale malo. Ai a maopo ma mau popo le lei. Le vā no nofo matai o ainga I tu la fono ne. E le pine o le fialo faninga fo I leo le kalesia. Nuu ma le tu malo. O leo te lenga la po se langona au tasio le nei tu malo. Ma tau te lango langoina. Le toi te unga le wai ai. O le tu la fono. Ina ia vi esel fonga fal. Lona tau. Po le vaenga lea. Ai tu upele ngā ruenga lea I le whamasinonga mawalunga. Pei ona iai le tu la fono whaavaenga. Sa iai mamua. Ia pei o se langona le nao le nei tu malola ua fionga le fongftalai. Ai. Ma le au te lenga. O le nau tua inga o le nei tu malo. O le tu malo whaaftai tele le tapua inga. Whaaftai fo I tau pati, whaaftai te talo. Tātou whaamoe le atua. E le ia se tu la fono e le whau whaatasi mreanganga o le atua. Ana le se au noa Iova. Nei se mea tātou te mawhaia. Ma e le ai foi ni manatu fa le tonu fa ta male mai ele ali e fa wa se mea ai ia le la pel tangata o le anava fo le tangata o le fa le tonu ai tato fa moi le tua fo la wala fo la wasa fo la wilangi mama le fo la nga sa mo malana fa nga malo sai fua mai manuia O malo, sa no I lo fionga le sui mamalu o sa lenga numero tasi, ia whaatai mo saunanga, lewa maua fwoi whautuanga, ia me se pot fina ngalo li tu malo wanta tu tula punto pa ofi. Ia, am nona se tasi sui, pe saunoa. Ia, lewa tula I mai le sui to matai, mai le pata I tu pa ilalo. Ia, le am nona e lo fionga sui mara. Ia whawhitai lo whionga le whonga whitalai mo le awanoa. Ia nei tū la, ia upa ia ma mamalu ma ota nei. Ia le ale toi o ies whaamatalanga. Le ua maea ona whaatu lima atu nisi o sui wa umana saunua. Ia ma pae ai le pa ia ma le mamalu au toa whionga. Ia ai ole nei tū la, ia ole a na o sina manatu lava lai whaatau wa o nei sui su fono. Ia e tu sai foi ma tu la fono fa vai pe on te wina nei ia ona no fono fama mai tau ma fai tau le fa vai ia e ia nai swinga ia wa pe tau fa ese manatu nei tu la ona le mai tau watu le se tasu swinga ia I anga va mai ia inga ia ole tofia ino se o se sui ave ma fa ma sinu sili ona le mai tau watu le te unga pe ona tu ina mai ia wale whaatapula aina tau sanga. Ia po oe foi o se tangata anu o Samoa pe le ai. Pau lava le po lenga le e iai le suius fon nei. Ona e ai longa ma fai ona sau se whamasino nga mai seisi atunu. Pe o Tonga o Amerika o fai unga te tonu al tatou. Whamasinonga ona ese anga nuu. Ia ele malama foi na tangata ile anga nuu ia matatou tu la fono pe ona iai ia ai tau lava ona sila te toa pe tatou whaonganga nei o tatou tangata o loo ngā lulua I te tono si o tatou watu nuu pe pau lava na o si atunga lunga lo nei sui su fono ona o ai inga o tō whinga o whamsino sili ia masino o whamsinonga o tatou watu nuu ia lawa whionga whonga whitalai, ia na pauna sina motu ngā awhal nesu isfono, manuia nei a fiaf, tai. Tai, ia, malo mo le saole, mo le situ mai tai mai le pata tu pai lalo, ia, tasina waenga whiwhiringa o le tangata anu o le tunu, mo le whiwhia lau whionga sui mamaru, ia, awano tatu mauta, sa si sui whisau no, ia, whaftai tu lai mai tamam tua. Sui o whaasale anga numero 4. Ia, le awa noa le lau whionga
Tamatua. To pe lau sau manga. Sulim minuti. Mua lawa le nganga o whaaftai. Lau fionga e whongaftalai. Ona le awanoa o mo e mai e nei hui usu ngā whono. Whaaftai tele lawa. Ia. Ole, pa ia malu o tātou mahota nei. Ia la ale te o ies whaaftaranga. Pa ia malu mai le wapau e o lawa le whaaftaranga. Ai, o lo tamwhai atu. O le vanu maho whapo te tu unga pele. Wa o te ilo lawa. O le nei tu e lango lang. Le tu umali nei. E a le la fo i tu. E le fie e tu teu gal tu la foto. No fono wala e le sipe tau tu e furonga wa o te langolango ina. Te langolango ina le. E toi swinga tu la fono mai waku toi le ngangal whaaftai ina matanga luenga. Fionga minsta. E a mese fo o tae o le matanga luenga. Toi la langa mai, ma toi wha manino fo i tu langa o le nganga o le toi sui inga o le ne fo i tu la fono pei on tātou talangoina. Te lai tu le lei fo i. O te tawai ona toi whaini sui inga o ai pei ana maadia fo i sauna nisi o sui. E ei sui inga le lei. Ia e fo ni swinga faale le a tato mta fa yo ile wal nei tato to fia mai e tato te fa so ai mta ma tu la fono tu ina mai mole manui o si tato tu nu e ana tato Fua le ia i o le tātou whātua whāla inga, pe tātou te ioe, pe le ai. Wa al manatu e le lei leisi, ai matua hita mai ai e leisi. Wa a whaarongorongo tu fwoi saunuanga mo ia nisi o laitu. Ia, e whapena huinta langona le ta le fi wafo i te le o langolango ina, o wafo i lātou te le o langolango ina le tu lafo. A fa foi lá ni manatu le nei foi tu. Ia e ika mai foi laiku. Ai me sala kamba leo. La kamba leo. Sula mangaia. E ika mai a fe me o. O so nga kalaku yong ngalo. Ia sula se langa ka ua kaki ka yala uma io saka awili lo misale ale ake biko po ia sala ngonga fia a ele la unga ake biko po e la unga ma whakarie. A lau, se ki hali i bargeri isi kai mia. Au i koe ika pe a la unga, nisi e afi. Se kako karie, kako aka mai, e ke la unga lau akak. A la ki ika. Ia. Lau whianga whanga whatarai. Ia. E le kau koe whaiakso o mga kua lau o mga whaiako ke langalongo inga le tū lafo. Aua koe la ngaso o mga ku. O ngā lau saungwanga le tae o whanu. E winga ele tātou aso a tae au. Se tu lau rawa o la a whaise tātou le ono tae au. O se maliu fo
stasi fo e o alo se tato tonu sa. O le tama lea, ua mali. O le tino mo ia, o lonta maa, o lo u kaseng. Ia, ka mainga a maa me peite, pelite, o lona atari, tangata le, tama le o le kaseng ia. Sa iero manatu, o te fia au waile i lon toi saunina. Ai wa tula i mai nisi o i whaafita uli le ba fia la wo ngalo i ate ule. Ia, o te musa tau at nisi whaafita uli tu ngala wan whenga i ima. Na o le manatua e alale le teimi ala. Ai au sawan na fiwane ale pe un dato femla mai mlau fiu. Au vili mai tu rola wal pa ia mal malu se o fa na usa. Ola so lua va koi penyabi. Afa ka ia wa ngalo ia ke. Ia, a whaia reo lau, kau pulenga se iku lowal pa ia mal malu mau kau kala o ia o vai. O ngā o le whawe lawe o kule mai le la kako. Sau ngā ia la whaise malo longa kako mau ka ngei a ka iau. Ia au whapero le. Whaise o ngā kako e halu ngi sa wai. Au uma whai lau, kau pulenga se o wangi lau. Ia so ka au la so lua ka au famel fa pung e ave pinga minga ka o i la so lua kwa o fa ko o i ale o mai e ale la ko la fa au ye ko la i mala fa ngoi o ke la o lunga le ke ko fo amerika ko fongo la o ke la ku ia o ngofo le se o le va ko sa o le anga wa ia fe ngi sol ka ke fiu ngofo io ia ai se ku lo al pa ia mal marul mok pe wo le ma fo fam kala ko wala nga fa o ia se fa o merka ke mi o le la o merka e ko ofisi si la o ala ka kala ngo ku va nga la le la ka ko dia ka ia fa fi kai ia ku lo fiu i le ai foi ko fai lo fiong ala ma wo lunga ile ngi asu ya pa wal be ro fa o so ko ala ngale ngi me ke le ai nge ai ka wi ala wo fiong ai fio e mal miska o ia pe o la le ai ke le fa ko ku pura ka a za ka sang o la ko malanga ngi ya se a la uma fai la por kalama se fa ngau se vai ai o la fa fo mai la va lo mai yo ko e u fi le va ko kamba ka yo ngo ko o le aviska ko mer fa ma lier ka ko ai ngai o le safia o le o fongo le ke u su fo ia o fi la o kalmesi fa wala vale awu ko ka foi meu la ia kele yo mo ko ngi ku ro al pa ia mal ka ko mo ka ngi ia ai fai ko la ma sa ole la fa ngoi nga la o fionga o la ku nga le ngi ngo walu ngi fa siakilo koko i siakiku mau lunga lo koko la fe lo suka a me lo koko mau o fa la me ka e malo lo le o va wanga fo le ka fa bifu la lo koko o fa pe o i ke le ko sa la ka alo winga ko ya fio me lo fio ka ta mai sa winga kamale ia ka fa ma vai me ro au
ngi koe fai mai ale fo mai le ngofa wa ia ngi ko fai sa marolo au koe o fa se sa o se le kele mo me o ka se mo me o le o tinga o fa kuol ma ko fa fenga senga mariu nga fi io ai i le le lo ia o ngalo ko la ka ula ma liu la lengi o pisi ka fainga o fakre se ma ko lo kusa ka mo fai ka ko fai sa nga ku pe ya lava skap se lingi al ska se e mai da i vai da ula mai nge se wa mai nge o ka ski mai o ka ko au lo io wa ku se ya o ku me au oh, mo vai au fiu ka isu. O fakrole se ma ko lo. Fai de. O le so ngia pia o te mama tua. Ia. Ya ngale wo umanene siaki to o bon siaki lo toto I fa fo to le moto. O mau runga. Ia. O le ala fule o le wa tau so to no fo. Ia fa mama le venga lo fionga te mama tua. Kai. E le winga so fanga tatu te ia fa pena. Kai o ele manatu ia veia mea ma leo ma mafaturo pinangalo ia wa kai ia e fa mama foi le tala no fo ia ia io era fa uma kuiesi kala ngoaku ma la fa ngoie wa wa o la kamala o sura fia ia aluanga a fa mai senga ba sa ngola ka mo su o ku ma re frikuon ba na veleli ia o ki saura mai le ma ko si ta fere nga wa fa so e ke lu ke balang so e ke ngas ia ai o valus fulu fani o ko sanga male lima masing o lo maku kai salo wa ka maku ka ko mau ka mele a sula o ki songa ko le ki ya lo ka maku ya oi ha mul mori ya mele ngal ka ko mau kai wa fo si upu se ko o ki ko sa fo il palo ka le asa ngai io o fa ku ma ko malo e ko la ko ko inga e ko aro ko fa me ba ku ma e ko aro io e ko aro ia aku ma pe a fa nga o ge o malo o ge o ia ku lo ra ga ko mo ia o sia u ani aku le manguia ke ga ko mo ka fongo la o fiong el fon kala se fa fi kai e lo fa fo inga ka ko e se o fia e malo fa kai e fulu mai ngai ko fa la o fiong a war ke inga ka ko mok ba o pe ko fa e el pa ya ka ko ka siale fenga malanga ka ko palmier ka ka palmier o fon kan fo fa pal ka malo ya sui palmier ma berkapnya manguia kere ko fionga rim ko bagai miska e ser o fie ya o kosi miska a misal miska leo kama kai mo ya angalosa io fa kai la ima miska o fam singo ye vole fu songali ya o vole ya fa pengak ai ra faz malo susko inga ia ai fa ke le ia le ko fiong ia fiong ai miskala ngulang la ko fase o mbudi kia kongo inga ia le o le kia kongo inga wa ko lu kia kongo inga ma ke so ko is fa ke le ia la o fiong ale ka yo ngai ku
Se o ke rofa ke le fionga ke ka ele ku ngai. Makal mo so ai ku o ma. Ya. Fisi mai ke diska ke Divine Messi. Divine Messi. Ya sa o Divine Messi. Maka Divine Messi. Ya, mangwia lava la ufiong. Ape foi al suiga. Suiga ka ia ngai ku. Se ka ku ga pia. Ai kasia ka ku. Ai ya ui ka lo fai a la kafi. Ya, yo le la fa umaga ufum. Ya. Le ala malo. Sakai ku fo di sikai mia ke ko ora na fia ya o ke la ko sa mai ko la ko ai la ku di sikai mai la ka mo o la wa ki ya va fkai lava va fkai ka ko solis sui uma le kura se o fia sui le ku pai dunga le ya al sui fo la ka sa fia okay o ka so le so ye ki fia okay mai ka pa mi ya ya o lolo fafkai se ngo ba o sau a ke ko sau me ia fafkai la va ka ku ia ma sui kama ka va lo la alo fa ku ya ma sui fa ka la fa kama la e se lo como pescare ka o ki la fa bon bule ko ya o la ka tade Safaka, I love you. Ake whae polo mo kua wha ingo fia. E au ke koe so ngalu. Alo lemu. E kako pesca. Wai, o fo fiwa si miskale kam whae kuru kumaro. Maa, hiyo kinga era waluru kumaro. Au ko saula. Saula ma sawa ya nge ko sawa le ku ni ma ka ko wa ko ya yo la ka pa hui la ki ro pi sawa le ku ni ele ya hui ya hui ya ola ka la ma bia ke la okay la o ma no kan o si ka lo fai ma lo ai ko fiom pari okay ke fira ko ka ma lo sawa afkai lava more ia mungia lava o ko au fanga lo malu ia ai o la kwisi ko ia ia so foi ia me mungia ua fa malo sa no ila fionga te mam tua tatu mota ia lo fionga ia o le sui malo mai fa sal anga no fa ia le anga utar feunga foi le tua la no lo fionga te mam tua ia mo le fa un tatu ngaluenga ne ia mele ia malo sa no fa te foi ti mai foi sui malo le parmene ia tau foi fa tuanga o tou la uma tua le mota mele ia fa tai sa no malo le tatu tatu fontanga ia o tulanga foi fa moe ia o la tu matangi lo fionga te mam tua le nga ai o parmene ia e fa pena e so tau au lava ma malo le tunu ia me se foi ainga o mafatia me se le fangaloina foi parmene le tau tua matavela nei foi ala mo fa nau poto mari foi le tunu ia ua ma la tu soifua ono le tau tuino le tunu ma malo me le ia au le tu matangi na tu tatu aiga tu langa lava masaniai me le ia mato talo pe ia mo pel to mali o lo tu ainga li ia o ele tatu taunu mai tatu te manava tatu ngaluenga nei aso ia la mau pea noi le fono mo finangalo o lo fia faalia tatu tu la funto faofi ai o mato faaftai nei aso ia faaftai tu sui malu na sa no fa malo fo des fono il pa ia il parmene ta se ia le sia fono ia mo le tu ia le tu lo to sui fua ia fa penanto fa o volta tu ngaluenga after ya tu tapo inga fa lulunga mtanga luenga ma pala tontu mo hotel tatu malo ya fa malo long sai tu ino fo no so le tuno sa fa mnuia le tu lo to vala wina after sa mo lo tapo inga
manuia le alfai o le palemene nei aso no lau talo ma lau tapoinga. E pia le lofo le tua i sio tātou o tunou. Pea o tātou tala nei aso i anga le leile tua i le afio atu o le tātou maota. E foi fe au fa tali mai to engo nei aso ia au ali tia me umar puipuinga alo na nganga. Ai tātou te rei tolpo te tausangati lau whionga susfono mo pasalangan merlua i sa unis tātou talo e wha i le tātou fono. O mātou te mapa iae lo whio i langi ia pa ia lava lo suafa ma ia whaia i le lalo langi lo whina ngalo e peo na whaia i le langi. O mātou whaaftai atu i le nei lava i tū la wha mai aina ngā luenga le nei pāne mene. Mātou whaaftai lau tau singa e misio le ngango lau whio soa soa ni mai tū mo musu i o lātou whina ngalo ma o mātou manatu. O mātou lau li liwina ai i tū la whono e pei o na mātou tala noina i le pāne mene i le nei taimi. Mātou whaaftai au whaamnianga i a Samoa malona malo. Whaaftai le tofi le mū ma le nganga o lo mawhai o na pui pui e pea lo mātou ola ma le soifua i aso whaiso. Lo mātou tamai o le langi tele au whaamnianga mo i mātou peitai. Tomo i mātou i le ato toa ma le leo si ustai. Whaafonga fo i lau fio e taualumanga le nei pāle mene. Mātou whaato ese ma whaamaulalo. Whaamangalo le nei pāle mene. Whaamangalo Samoa. Waenga o mātou vai vai ai o luma. Mātou tatalo nei lava waenga le aso se i alofangia si o mātou atunu. Whamanuia le au malu le malo, le masiofo, le sui au, le whaltua. Le whionga le tamaitai pālemia, ma lana usunga whono. Whamanuia i le kāpeneta. Whamanuia fo i le teitai i le tuangai. Ma le nai tu e masi o le whionga i le whonga whitalai. Ma le nei pālemene. Ngā luenga o titoe, mātou lafo atu i lau whio e wsoa soa ni mai. Ma wailo mātou malosi e wha ua wai ngā luenga ua e tofi mātou. Mātou wha moe moe fo i le ngā lau whio e mawai lo mātou tasi. Ma le lotonga tasi mātou te ngā lue wha tasi a wase manui o lo mātou atunu. Mātou manatu e le nei taimi. A ingo sio mātou atunu ua a whea i malanga mleo maleoti. Si wha maise le ngā lau whio i a inga wha a vau. Wha pitoa le nganga ele nei lava vaenga le aso. Le malu le malo, le masoe o no le puipuingo sio mātou atunu. Pe ona iei por kalama o tolo fiai le fono usu. Al pāne mene le aso atai au. Iei lo wanga le lei e wha maise. Faltua ma le ainga wha vau. Ona le tō e sea. O le sa tai matali, tonu o le ainga. E maise foi. O se sa tū, i matangi olo e pui pui. Saunga le mungo le nei atunu. E iai lo lofa mo lo wanga le nei. Tau alu manga umo te toe. A wātoe sauninga. O le nei lava uso ma le nei tamā. Mātou tāpe atu le nei aso. Fuafuanga e maiso ngā luenga o te toe. A ingo wha mule mai. E alo whangia pui pui lo mātou ola malavea. I so se awala mātou te uia. Mātou toi foi mai se lau lau ma se tai ao mo mua. Wha foi atu le viinga ma le whaafutai tele lau fio. Mātou te talo lea ma leo lenga. Mātou te ole atu ai nei meo malava. I le soa whapelo Jesu Kiriso. Amen. Malo whaafutai. O te whasisilatu a tōpo neta o manga whono awhai tu la whono. Se au riele tu la iwa tōs fulu tae ao le solulu. Lua sfulu walu au kuso. Lua o lua whaa.